ase chiro ya daraja mbili egotoko mochobo songo ekaunti ya Kisii obonchorere bwe bintu ao nigo bwarenge bune kubwatia ase chinyeke ebitumo ebyo ni gwa chisiringi chiri bunye kereguni ye chikiro emerongo kianda no motoriro koni gwa emiyemo ensemo ye chingende amini omotoriro nigo boni gwa se chisiringi chimibere emerongo 53 green jano nigo yoni gwa se chisiringi chiminye ne emerongo 5 rosco ko nigo yoni gwa motoriro ase chisiringi chiminye onyoro nabo igo nigo yoni gwa se chisiringi chimibere ne emerongo 5 chindingu cha butambe chioni gwa se omotoriro igo boni gwa ase chisiringi chimibere ne emerongo 53 na chiria chiabene gose special koni wase chisiringi chimisatu chinyanye kireti nigo choni wase chisiringi chiri bibere ne chimisano enusu yaoni wase chisiringi erweyemo ne chimibere ebeseni yaoni wase chisiringi chimisano na isato nabo igo endo koni wase chisiringi chiminye ebyasi eguni nigo byoni wase chisiringi chiri bunye ne chimisano endo chimisano nemo ne emerongo 5 nabo igo motoriro koni wase chisiringi emiyemo ne emerongo 5 eskuma chikiro emerongo 5 nigo choni gwa ase chisiringi chimibere nabo igo chikiro emerongo kianda choni gwa ase chisiringi chimibere ne emerongo 5 oboyo nabo igo bwete PCN igo boni gwa motoriro ase chisiringi chimibere ne emerongo 5 DAP yoni gwa ase chisiringi chimisatu urea chisiringi chimibere ne emerongo 5 NPK koni gwa ase chisiringi chimibere ne emerongo 3 kero motoriro ebitungua nyamatoni go byoni gwa chisiringi chiribu isano na isato eguniye chikiro emerongo kianda ebitungua nyankundi nigo byoni gwa chisiringi emiyemo kerekiro omochero Tanzania nigo boni gwa chisiringi chimisato kero motoriro korende rigoririe ekabichi magomba nigo ryagure gwekarigo mbarike kone gwa chisiringi sano ingo reporter ya Getembe TV editariane Rudia Nyaichero.